Ih hnoi doqc yiem naaiv Matv^taai Sou, Matv^taai Sou orqc, da'faam zaang naaiv oc. Ninh gorngv, Tengx mienh jiex wuom nyei leiz wuov dauh Yo^han zunh doz. Ziangh hoc taux tengx mienh jiex wuom nyei leiz wuov dauh Yo^han mingh wuov Yu^ndie Deic-Bung-Huaang zunh doz. Ninh gorngv, Oix zuqc goiv hnyouv guangc meih mbuo nyei zuiz, weic zuqc Tin-Hungh daaih zoux Ziouv gunv mienh nyei ziangh hoc taux fatv aqv. Douc waac mienh I^saa^yaa gorngv nyei, dongh naaiv dauh Yo^han aqv. I^saa^yaa gorngv, Maaih laanh mienh yiem deic-bung-huaang heuc jienv gorngv, Oix zuqc liuc leiz Ziouv nyei jauv. Ninh nyei jauv oix zuqc koi zaqc nyei. Yo^han zuqv nyei lui-houx longc lorh torh biei ndatv daaih, yaac longc ndopv-hlaang sai jienv jaaiv. Ninh nyanc nyei ga'naaiv se jopv nyeiz caux lomc nyei mueiz-dorngh. Mienh yiem Ye^lu^saa^lem Zingh caux gormx Yu^ndie Saengv caux Yo^ndaen Ndaaih hlen yietc zungv horngz zaangc nyei dorngx cuotv mingh lorz Yo^han. Ninh mbuo nyiemc ninh mbuo nyei zuiz. Yo^han ziouc yiem wuov Yo^ndaen Ndaaih tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz. Yo^han buatc Faa^li^si Mienh caux Saa^ndu^si Mienh camv nyei daaih lorz ninh, oix jiex wuom nyei leiz, ziouc gorngv ninh mbuo. Ninh gorngv, Meih mbuo naaic ndui nangh doqc nyei buonc aah! Tin-Hungh dingc zuiz nyei ziangh hoc oix taux. Haaix dauh kuinx meih mbuo biaux ndutv? Meih mbuo zoux sic oix zuqc bun cing meih mbuo goiv hnyouv guangc zuiz, yaac maiv dungx yiem hnyouv hnamv, Yie mbuo maaih Apc^laa^ham zoux yie mbuo nyei ong-taaix. Yie mbuox meih mbuo, Tin-Hungh zungv haih zorqv naaiv deix la'bieiv zoux benx Apc^laa^ham nyei zeiv-fun. Ih zanc mbenc ziangx bouv zungv an jienv ndiangx-gorn. Haaix diuh ndiangx ziangh biouv maiv kuv, oix zuqc goix guangc buov douz mingh. Yie longc wuom tengx meih mbuo jiex leiz, bun cing meih mbuo goiv hnyouv guangc zuiz. Mv baac yie daaih ndaangc aengx maaih dauh nqa'haav daaih. Ninh zoux gauh hlo yie. Yie zungv maiv puix tengx ninh hnengv heh. Ninh oix longc Singx Lingh yaac longc douz tengx meih mbuo jiex leiz. Ninh nyei buoz nanv jienv ga'naaiv cenv, oix fioux nzengc ninh nyei mborqv mbiauh ciangv, yaac siou ninh nyei mbiauh dapv lamz. Mv baac cuqv maux ninh oix longc yietc liuz maiv haih daic nyei douz buov jienv. Yesu Jiex Wuom Nyei Leiz. Wuov zanc Yesu yiem Gaa^li^li mingh Yo^ndaen Ndaaih, oix Yo^han tengx ninh jiex wuom nyei leiz. Mv baac Yo^han oix Yesu goiv za'eix. Ninh ziouc gorngv, Horpc zuqc meih tengx yie jiex leiz, mv baac meih daaih lorz yie aqv. Yesu dau Yo^han, Meih gunv tengx yie aqv. Mbuo hnangv naaiv zoux se zoux duqv horpc nzengc ei Tin-Hungh oix mbuo zoux nyei. Yo^han ziouc tengx aqv. Yesu jiex leiz yiem wuom. Yesu jiex leiz yiem wuom yietv cuotv daaih wuov zanc, lungh ziouc nqoi. Yesu buatc Tin-Hungh nyei Singx Lingh njiec daaih hnangv norqc nqo nor, yaac nzopc jienv ninh. Maaih qiex yiem gu'nguaaic lungh gorngv, Naaiv se yie nyei Dorn-hnamv. Yie za'gengh a'hneiv haic ninh.